Mercredi dernier, le ministre de la Transition écologique et solidaire a fait paraître son plan pour la biodiversité. Et vous avez sans doute entendu parler de quelques grands axes retenus par les médias, notamment limiter l'artificialisation des terres agricoles. Et on nous annonce que tout hectare artificialisé devra être compensé par 1 hectare de terre rendue à la nature, naturalisée. C'est pas si facile, bien sûr, parce que la nature prend son temps et que le cycle de la vie ne renaît pas comme il était auparavant, aussi riche, aussi foisonnant, parce qu'on décide qu'un parking plein de macadam, plein de gravier arraché à une montagne ou à une rivière au loin, ou même plein de déchets de l'incinérateur, lui est rendu. Et dans ce domaine, c'est bien dommage que la parole gouvernementale ne soit pas aussi puissante que celle de Dieu dans le récit de la Genèse, où Dieu dit et cela est. Parce que oui, nous, les humains, on ne sait pas créer la vie. Une autre parole, celle de Jésus dans l'Évangile, nous dit « Celui qui voudra sauver sa vie, la perdra. Mais celui qui la perdra à cause de moi et de la bonne nouvelle sera sauvé. » Il ne parle pas d'écologie, bien sûr. Il parle de changement de vie pour le suivre, lui. Mais ce qu'il nous apprend, c'est que vouloir sauver sa vie, ici, ça consiste à ne pas accepter qu'elle change. Autrement dit, il nous fait comprendre qu'il y a une certaine radicalité nécessaire à la conversion. On ne peut pas faire le choix de la vie et le choix de l'argent, du profit en même temps, n'en déplaise aux tenants du greenwashing. Une autre parole de l'Évangile nous dit « On ne met pas du vin nouveau dans de vieilles outres, sinon le vin fait rompre les outres et le vin et les outres sont perdus, mais on met le vin nouveau dans de nouvelles outres. » Et si on prêchait, si on le montrait par l'exemple? Nous aussi, nous avons des choix au quotidien à faire. Parfois difficiles, oui, mais ils apportent de la joie, c'est le vin nouveau. Alors, vous aussi, au quotidien, chaque jour, choisissez la vie.